Salut les mes copines, on se retrouve aujourd'hui pour un nouveau tutoriel d'Halloween et aujourd'hui je vous présente ma fiancée de Frankenstein. Alors c'est pas parce que t'es mort-vivant que t'es obligé de ressembler à quelque chose de décrépit. Autant être sexy. C'est parti pour commencer ce maquillage, je prends le SFX Crème Color en vert et je l'applique sur tout mon visage. Rappelez-vous toujours, j'ai un visage tout pourri qui va absolument boire toute la couleur et donc je vais me retrouver avec des taches un peu partout, ça va être un peu casse-pied mais bon, on réussira à survivre à ça. Ensuite pour mes zones de lumière, je vais appliquer le blanc de clown de chez Snazaru. Je l'applique donc sur mon cerne, sur le centre de mon front, sur mon menton, sur ma mandibule et sur mon nez. Et avec un pinceau pour le blush, je viens prélever le sourd Apple dans la palette Slush de September Cosmetics et je viens dessiner mon blush et mon contour. Je viens l'intensifier avec une couleur orangée qui s'appelle Tiger Blood et donc ça va permettre de foncer sans appliquer du noir ou du gris. Je reprends le sourd Apple qui est un superbe vert. Oui, ces mots-là dans ma bouche, c'est un peu bizarre. Et je fais mon contour du nez. Pour les yeux, je vais bien prendre mon temps. Je prends un pinceau assez dense et j'applique une couleur rose pour faire le contour de mon œil, on va dire. Je prends mon temps parce qu'en dessous, nous avons un fard crème et si je fais de trop gros mouvements pour faire des allers-retours, ça va déplacer la matière et ça va pas avoir l'effet que je recherche, à savoir estomper tout le bordel là, ça va juste déplacer et être tout caca avec des taches, bref, ce qu'on veut absolument pas évidemment. Je l'ai ensuite bien évidemment dégradé avec une couleur plus claire et j'ai bien pris mon temps de le faire tout doucement. J'ai réappliqué la couleur plusieurs fois pour avoir l'intensité suffisante. Ensuite j'ai pris le sourd Cherry qui est une couleur rose mais bien plus intense, un peu plus rouge. Et je viens l'appliquer donc sur mon ras de cils inférieur, sur la partie externe de mon œil et la partie interne de mon œil en laissant une zone lumineuse au centre, enfin lumineuse, vide au centre. Et bien évidemment j'ai estompé avec un pinceau estompeur fluffy pour que les couleurs se mélangent bien ensemble. Sur cette zone lumineuse, comme je vous le disais, j'ai appliqué un fard strawberry qui ne paye pas de mine comme ça dans la palette, mais une fois qu'il est appliqué, il est vraiment très très joli. C'est un rose pâle irisé, satiné. Et donc je l'ai appliqué en frottant mon pinceau et ensuite je suis venue réappliquer la couleur plus foncée pour les fondre l'un dans l'autre. J'ai aussi appliqué ce strawberry sur mon coin interne. Ensuite, évidemment, on passe au liner parce qu'un maquillage glam sans liner, eh bien, c'est comme un automne sans pluie. J'ai réalisé les cicatrices toujours avec ce même liner. Donc, on choisit les formes qu'on veut faire. Moi, j'ai choisi d'en mettre que 2 sur mon visage. Je voulais pas trop surcharger, donc on fait un trait, hein, tout simplement. Et après, j'ai mélangé le blanc de clown avec le vert de NYX pour avoir une couleur vert pâle très claire pour border le liner que je viens d'effectuer pour réaliser mes cicatrices. Donc j'en mets une de chaque côté et je l'étire tout le long tout simplement. Ce trait blanc que je viens de réaliser, je vais le border lui aussi avec un mélange de 2 fards, toujours dans la Slush palette, pour ombrer et donner du relief à cette cicatrice. Et je vais à nouveau intensifier l'intérieur, on va dire, de la cicatrice, le rebord, avec le blanc de clown pour que ça soit un peu plus intense. Et je veux pas du blanc blanc, donc je viens le tapoter avec mon doigt pour l'estomper un petit peu. Je prends le cul d'un crayon pointu pour réaliser des points bien ronds avec le SFX Crème Color en noir et un liner blanc, celui de chez Stargazer, pour réaliser les points de suture. Donc d'abord je fais le trait blanc et ensuite je vais border avec un eyeliner noir comme vous allez pouvoir le constater. J'ai réalisé des traits droits et des traits en forme de croix. Pour réaliser les traits noirs, en fait je suis venue juste border les traits, je fais pas les 2 côtés, c'est simplement pour donner du relief. Sur mes lèvres, je viens appliquer le rouge sans transfert 01 Always Red de chez Sephora. C'est mon rouge sans transfert préféré, je l'aime vraiment beaucoup. Il fait un effet vraiment velours, il est sublime. Pour terminer, j'applique les Fossil Holy Glam Lashes. Ce sont les Lucretia, vous savez, ceux qui ont une forme d'aile de papillon et qui font s'envoler la personne en face de vous. Le maquillage est maintenant terminé, j'espère qu'il vous a plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas de mettre un pouce en l'air et de le partager sur les réseaux sociaux. Et en attendant le prochain tuto de l'Halloween, je vous fais plein d'énormes bisous. À bientôt!